Kün şerfiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman, saatlerde 15:30. Bugün Qırım işğaliniñ 783-nci künü ketmekte. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Qırımtatarlar tınç ğayıp ola bile. Bu aqta Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasında tenbiyeleyler. Bugün toplaşuvda bugün Ukraina problemalarını baqalar. Avropa Şurasınıñ insan aqları boyunca komissarı Nils Muyjniyeks halqara cemaatçılığını yarımadada insan aqları bozulğanından diqqatnı eksiltmemege çağırdı. Rusiyeni belgilengen halqara uquq sıñırlarına qoymaq içün vaqıt ep azlaşa. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov Şuster Live efirinde bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Ukraina tış siyasetinde Rusiyege qarşılıq köstere bilgen tarafdarlarnıñ belgilenmesinde yutqıza. Что оттягивание более, скажем так, ну, сильных решений по отношению к России, оттягивание уже чревато, оно может взорваться в Крыму. Это могут быть жизни десятков и сотен людей. Это может взорваться на какой-то территории с границы между Украиной и Россией. Это может быть в одной из балтийских стран. И мы имеем свои провалы во внешней политике. Мы не работаем с арабским миром, мы не работаем с азиатскими странами, об этом и мы не говорю. работаем А с давайте- Африкой. А давайте İşğalci akimiyeti öz areketlerinen qırımtatarlarnı kütleviy şekilde yarımadanı terk etmege mecbur ete. Bunda Bütündünya qırımtatar kongressiniñ reis muavini Lenur İslâmov emin. Bu alda Qırım memuriy sıñırında tizilgen Noman Çelebicihan batalyon azaları vatandaşlarına yardım köstermek içün Qırımğa kire bile. Мы понимаем, что давление сейчас, которое идет на крымских татар, оно с каждым днем усиливается. Мы понимаем, что это рано или поздно будет то, что, чтобы сделают так, чтобы крымские татары в массе своей покинули полуостров, и этот полуостров населили бы манкуртами, которые будут привозить со всей России. Естественно, мы отдаем себе отчет, что это, эта ситуация не может быть в таком, вот, в таком гибридном состоянии, да, но рано или поздно качнется маятник. И поэтому, если это происходит, то для нас это является сигналом для вхождения в Крым. И в этот момент, естественно, мы отдаем себе отчет, что все те, кто зайдут в Крым освобождать и крымских татар, они все погибнут. Об этом имел в виду Мустафа Джемилев, чтобы русский оккупант знал. Для нас никаких других приказов не нужно будет, нам только достаточно будет приказа Мустафы Джемилева для того, чтобы зайти в Крым. Мы знаем, как зайти в Крым, и мы уже в Крыму, поэтому мы на определенные вещи готовы. Самое главное, чтобы они думали, когда они собираются вообще только для того, чтобы собирать, проливать крымско-татарскую кровь в Крыму, пусть они 100 раз подумают, потому что тут же будет обратная сторона этого процесса. И мы эту сторону процесса обеспечим. Qırımda tintüvge oğrağan 7 jurnalist arasında jurnalist ve bloger Zair Akadırov da bar edi. FSB taqiqatçıları kelgen vaqıt o Qırımdan tış edi. Buña baqmadan evinde tintüv keçirdiler. Soy-soplarına advokatqa telefon açmağa çare bermegenler. Taqiqatçılar er vaqıt olğanı kibi şaatlıq etecek insanlarnı da özlerinen ketirgenler. Zairniñ sözlerine köre yasaq olğan bir şey tapmağanlar. Belli ki tünevin yaqalanğan Den gazetasınıñ sabıq mühbiri Nikolay Semenağa yarımadanı terk etmege yasaq ettiler. Onı Krım Realiy neşiri ile olğan munasebet ve sanki Rusiye birdemligini bozmağa çağırğanında qabaatlaylar. Обыск продолжался 3 часа. Силовиков интересовала составляющая в технических устройствах. Они считывали информацию, также интересовались различными бумагами и документами. Ничего не изъяли, мои родные подписали соответствующие бумаги и оставили, насколько понимаю, повестку на допрос в управление ФСБ. По какому делу, по какой статье и что стало причиной вообще обыска, мне до сих пор неизвестно. Сейчас адвокат занимается выяснением данного вопроса. Я намерен вернуться в Крым после того, как решу вопросы личного характера, а также проконсультируюсь с адвокатом, который выяснит причины произошедшего. Безусловно, это давление. Мне сейчас сложно судить, насколько серьезны данные обвинения и в чем конкретно подозревают указанных людей, поскольку я не видел материалов дела. Лишь напомню, что еще в январе меня задерживали возле суда, и из-за того, что я освещал дело 26 февраля, можно сказать, что это звенья одной цепи. Rusiye jurnalistler birleşmesi Qırım jurnalistlerine qarşı ötkerilgen basqını takbih etti. Birleşmeniñ yolbaşçısı Vsevolod Bogdanov bildirgenine köre, matbuat vastaları içün iç bir tsenzura kirsetilmemek kerek. Böyle kibi beyanat birleşmeniñ resmiy saifesinde derc etildi. Союз журналистов России выступает против цензуры, в какой бы форме она ни проводилась, будь то давление на журналистов или попытка закрыть ту или иную редакцию. В то же время всегда надо отличать цензуру от борьбы с преступлениями, в том числе с преступлениями, которые связаны с призывами к нарушению территориальной целостности России. Точку в таких делах должен ставить суд. Союз журналистов будет следить за развитием ситуации вокруг этого уголовного дела. Meclis reisi Refat Çubarov bildirgenine köre, Ukraina şimdi Qırımdaki jurnalistlerge ve asıl da insan aqları bozulğanına tesirli cevap berip olamay. Onıñ sözlerine köre, Ukraina sanktsiyalar vastasınen Qırımda insan aqları bozulğanı sebebinden Rusiyeni zayıflatmaq kerek olğanını bildirdi. Всіх вже звинувачують в тому, що вони, мовляв, своєю діяльністю вони підривають територіальну цілісність Російської Федерації. Отже, країна-агресор, яка окупувала нашу землю, звинувачує наших громадян в тому, що, мовляв, ми зазіхаємо на територіальну цілісність Росії. Це просто край цинічності, але тільки від, е, знаєте, е, гніву ми тут мало що вирішимо. Маємо далі м, зі всіма працювати на те, щоб максимально послабити Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів е, лише з одного питання: деокупація. 197 Qırım Muhtar Cumhuriyet qadısını hainlik içün işten boşattılar. Qararnı Ukraina Yuqarı Şura deputatları qabul etti. Er bir qadı boşatılması ayrı baqıldı. Ukraina Yuqarı mahkemesiniñ malümatına köre, Qırımda 492 qadı çalışa edi. 46 insan qıtaiy Ukrainağa köçti. 68 insan işten boşaldı, 276-sı işğalci akimiyetnen çalışmağa devam etti. Olarnı endi yaqalay bileler. Ищенко Василь Иванович, Апелляційний суд Автономна Республіка Крим. Куртлушаєв Ісмаїл Джаферович, Апеляційний суд Автономна Республіка Крим. Капустіна Людмила Павлівна, Апеляційний суд Автономна Республіка Крим. 233 в цілому. Сьогодні Верховна Рада України виконувала важливу дію по покаранні зрадників. Шановні колеги, дякую за відповідальну позицію. Apiste bulunğan Ahtem Çiygoz oña qarşı qanunsız qarar çıqarğan qadını mesüliyetlikke celp etmege talap etti. Öz muracaatını Rusiye Taqiqat komitetiniñ yolbaşçısı Aleksandr Bastrıkinge yolladı. Belli ki, qanunsız apiste tutuv qararını Ukrainağa hainlik etken qadı Redko çıqardı. Öz qararınen o Ahtem Çiygoz, Ali Asanov ve Mustafa Degermencini esassız apiste qaldırdı. Lâkin biraz soñra qadı kollegiyası bu qanunsız qararını lâğu etti. Прошу вас дать указание о возбуждении уголовного дела в отношении судьи Верховного суда Республики Крым Редько за совершение в отношении меня преступления, предусмотренных статьей 293 Уголовного кодекса Российской Федерации, халатность и статьи 301 Уголовного кодекса Российской Федерации незаконное задержание, заключение под стражу или содержание под стражей и взять расследование данного уголовного дела под личный контроль. Надежда Савченко quru açlıqnı toqtattı. Böyle haber tünevin Ukraina prezidenti Petr Poroşenko mabus ile keçirgen telefon muzakeresinden soñ belli oldı. O tek quru açlıqnı toqtatıp suv içip başlaycaq. Şimdi Ukrainada yaqalanıp 14 yılğa cezalanğan eki Rusiye GRU hadimini Savçenkoğa deñiştirüv meselesi çezile. Ukrain uçucısını ise Rusiyede 22 yılğa cezalandı. Onı Ukraina şarqında eki Rusiye jurnalisti ölüminde ve sanki Ukraina-Rusiye sıñırını qanunsız keçkeninde qabaatladılar. Ну, я настроен скептически пока, потому что мне кажется, что со стороны Путина это игра определенная. Он э, пытается выиграть время. А, Безусловно, Савченко отпустят. И переговоры, которые идут уже достаточно давно между Порошенко и Путиным, они дадут свой результат. Но там есть препятствия не только политического, но и процессуального толка. Приговор Ерофеева и Александрова вступает э, в силу через 30 дней. И только тогда Порошенко, как я понимаю, собирается помиловать Ерофеева и Александрова с расчетом, что Путин помилует Савченко, и это даст возможность их обменять. Но пока э, российская сторона публично не заявила о том, что у нее есть алгоритм, э, который они согласовали с Порошенко относительно Надежды Савченко. Российская сторона ни разу это публично не подтвердила. Ни сам Путин, Ни его пресс-секретарь Песков, никто не сказали о том, что договоренность достигнута. Поэтому, с одной стороны, я поддерживаю усилия Петра Порошенко, который предпринимает их для того, чтобы освободить Савченко, но осознаю, что до этого еще очень много надо пройти. То есть речь идет не о неделях и не о днях об освобождении Савченко. Это займет, может быть, месяц, может быть, больше. Kiyevde Golodomor qurbanlarınıñ hatırasına tiklengen memorialda hatıra tedbirleri keçirildi. Açlıqtan vefat etkenlerni ve qırımtatar halqınıñ sürgünlik qurbanlarını añdılar. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Qırımtatar ve ukrainlilerni bu tedbirde umumiy facia birleştirdi. Qırımtatarlarnı sovet akimiyeti sürgünliknen yoq etmege istegen olsa, ukrainlilerni ise suniy açlıqqa oğrattı. Люди добрые, да я уже настрадались, да на, намучились. Упродовж квітня, травня, червня зафіксовано найвищу смертність українців, спричинену голодомором, коли в Україні щохвилини помирало 17 осіб, щогодини 1 тисяча і щодня 25 тисяч. Bu vahşilikke 1944 senesi qırımtatarlar oğradı. Yarımadadan mecburiy şekilde 250 biñden ziyade insan sürgün ettiler. Hatıra tedbirinde çıraqlar yaqıldı. Bundan evel 1937 senesi kommunistler vahşiycesinen bütün qırımtatar ziyalılarını qurşunğa tizdi. 17 апреля коммунистический режим уничтожил всю крымско-татарскую интеллигенцию. В 1944 году были крымские татары депортированы, в основном старики, женщины и дети. И эта акция была целенаправленная. Вновь теряй по вагонам родных, вновь считай, кто остался в живых. Я хочу обо всем узнать, чтобы внукам твоим передать. 9 yaşında Ulviye Lilâ Bucurovanıñ Говори, отец, говори sürgünlikke bağışlanğan şiirini oqudı. O, öz ailesiniñ taqdirinen paylaşa. Onıñ bitası 1944 senesi halqınen beraber sürgün У etildi. неї ще були ще дві двоє сестер та один брат. Вона одна видужала, а всі, а всі наступні вони не померли від депортації. Вони би- були десь, як я, по 8, по 9 років їм було. Belli yırcı Elzara Batalova ise halq yırını bağışladı. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, Ey güzel Qırım. Нас, крымских татар и украинцев, объединяет общего очень много. Одной из таких трагедий, трагедий – это геноцид над нашими народами. Голодомор, э, который пережил украинский народ, и депортация, которую пережил крымско-татарский народ. Это страшные вещи. Не дай бог, чтобы повторилось такое когда-либо. Teşkilâtçılarnıñ aytqanlarına köre, şimdiki vaqıtta da şarqiy qomşu ukrain ve qırımtatarlarını tınç qoymay. Kommunistik rejimini Rusiye şimdi de devam ete. İşğalden soñ Qırımdan on biñlernen insanlar ketmege mecbur oldı. Liderlerge ise vatanğa qaytmağa yasaq ettiler. Agressor şimdi de Donbassta cenkâver areketlerini devam ettire. Natalka Kalinka, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Kiyevde Tamır halq adlı filmniñ taqdimnamesi olıp keçti. Onıñ rejissörı qırımlı aktivist Vildar Şukurciyev. Aytqanına köre, esas maqsat qırımtatarlar etrafında olğan telâşnı açıqlamaqtır. Bunen beraber, leyhada qırımtatar halqınıñ aqları bozulğanı aqqında tarif etile. Film üstünde Golos Krıma informatsion agentligi ve ekspertler çalıştı. Этот фильм, прежде всего, нужен нам, самим крымским татарам. Для чего? Для того, чтобы мы, мы не должны молчать о нашей проблеме, мы не должны молчать о нашем стремлении получить, э, получить крымско-татарскую национальную автономию. При, э, мы должны говорить об этом. Те мифы, те, леде, те легенды, которые строятся вокруг крымско-татарской автономии, они, они абсолютно беспочвенны. Главное наполнение этой автономной республики Крым. Главное это, э, главное это мирное существование при полном соблюдении прав коренного народа, крымских татар. Jamala, Viktor Pavlik, İgor Zakus, Bogdan Gümenük ve diger caz yırcıları Üsein Bekirovnıñ taqdim kontsertinde iştirak etecekler. Bekirov Titarium cıyıntığını taqdim etecek, bu on yıllıq icadınıñ neticesidir. Kontsert aprelniñ 25-inde Kiyevniñ Atlas klubında ötkerilecek. Azırlıq merasiminden Elvina Seitbulayeva qayttı. Halq avaları caz şekilinde icra etile. Qırımtatar çalğıcısı Üsein Bekirov şahsiy kontsert ve Titarium albomınıñ taqdimnamesine azırlana. Eser çalğıcınıñ tamırlarına bağışlana. Этот концерт я посвящаю нашему народу. Люблю свой народ, я патриот. Я это делаю, доношу людям, говорю о нашей культуре. Она достойна, и она это достойно заслуживает. On yıl devamında çalğıcı Üsein Bekirov müelliflik leyhası esasında muzıkal binanıñ temellerini qurdı. Buña onlarnen belli çalğıcılarnıñ celp etti. Amma kontsert tedbirinde on bir eñ meşur eserlerinden biri yañğıracaq. Soñki sefer o, beş yıl evelsi Qırımda çıqışta bulunğan edi. Özüniñ ustası olaraq babası Rizanı ayrıca qayd ete. O, cazğa olğan sevgini temelini aşladı. Riza Bekirov uzaq Özbekistanda Sado adlı etno-caz ansamblinde Enver İzmaylovnen beraber çalıştı. Üsein, babası izinen ketti. Известная песня Бойна и Qızılçıqlar, это с ансамбля Сато, как бы я просто хочу им как бы тоже отдать дань, потому что благодаря им это первый татарский, крымско-татарский джазовый ансамбль, который это все начал делать. И вот я ориентировался на него, все детство его слушал, потому что мой папа в нем играл, да. И поэтому как бы я продолжаю делать это дело. Вот это. Halq nağmeleri facialı hatıravlarnen seslene ve yañı bir şekilde aks sedası icra etile. Solo şekili başqa üslüplerde de icracılıq imkânlarını yarata. Будемо грати і частково мої коломийки, і інші програми, частини програм. Музика різних народів, які живуть разом, які є сусідами і дуже добрими сусідами, і добре відносяться один до одного. Джаз – це якраз ця музика, дозволяє, яка дозволяє розкривати з інших сторін цю музику, народну музику. А фьюжн то, что я, собственно, люблю и слушаю, и это раскрывает меня как музыканта. Близка, потому что Усеин тоже из Крыма, как и я. То есть я тоже, в принципе, общался с ребятами, с татарами, и тоже приходилось слушать эту музыку и даже играть с, с ребятами. Jamala, İgor Zakus, Bogdan Gümenük ve diger belli artistler Üsein Bekirovnıñ taqdim merasiminde çıqışta olacaqlar. Anda çeşit halqlarnıñ nağmeleri yañğıracaq, episi caz şekilinde. Aprel 25 künü ise Üsein Bekirov tar dairede degil de, büyük mühlisler içün taqdim keçirecek. Elvina Seitbullayeva, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi künler tileyim. Aqşamki Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre, ATR ile oluñız.